Tuni i simkhiat ding thulu pen Jesu mihing hihna a ci hi ding hi. Pawlkhatte in Jesu pen mihing kineih khem hi a, mihing taktak hi lo hi ci uh hi. Mary gil sungah Jesu ading pumpi tuam vilvel khat kibawlsak hi. Hebru a lian 10 a neu 5. Tua ahih manin Khazih leitungah hong pai lai-in amah in gangawh biakpiakna le nate tawh biakna na deih kei hi. Ahi zongin keima adingin pumpi khat nong bawlkholhsak zo hi. Kha Siangtho nasepna tawh mawhbaang loin Jesu mihingin hong piang hi. Mate a lian 1 a neu 20. Tua banga a ngaihsut laitakin Topa vantungmi khat a mang sungah kilang a, David tapa Joseph aw, na lawmnu Mary na tenpih ding lauthawng kei in. Bang hang hiam cihleh a sunga a pai nau pen Kha Siangtho hangin nau a pai ahi hi. Pianna nu a nei ngiat, khangtangthu zong a nei ngiat, Abraham dong, Adam dong mah a khangthu a kisut thei ngiat ahih manin mihing taktak ahihna kinial thei lo hi. Mate a lian 1 a neu 1 pan 17, Luka a lian 3 a neu 23 pan 38na sungah kimu thei hi. Jesu nuam thei-in dah thei hi. Ihmut suak thei a gilkial thei hi. Heh thei-in lungdam thei hi. Gim thei-in dangtak thei hi. Gunkuang tuan kulin ganhing zong zat kul a, a khe mahmah tawh zong khual a zin kul hi. Ut le ut loh nei thei a, nasa thei-in si thei hi. Mihing hi lua mahmah ahih manin mihing hihna khempeuh nei hi. Pawlkhatte in Jesu mawh thei lo ahih leh mihing taktak hi lo ding hi. Mihing taktak hi leh mawh loin om lo ding hi ci thei uh hi. Man lo hi. Mihing hih nadingin mawh kul lo hi. Leitungah mihing taktak mi thum bek om ngei hi. Adam le Eve a mawh ma uh le Jesu Khazih. Amau teng thum lo ngal ei a dang teng pen mihing hihna taktak a nei lo vive i hi hi. A sia in gen leng mihing hihna taktak a nei zo lo vive i hi hi. I mihing hihna taktak pen mawhna hong lut ma hi a, mawhna hong lut ciangin i mihing hihna tampi kiam ahih manin Adam le Eve suan le khak tengin mihing hihna taktak a ngah kha nawn lo i hi hi. Tua hi a, mihing hihna taktak a ngah kha ngei lo i hi zaw a, thawhkik ni ciang bekin i ngah kik pan ding hi. Tua ni ciangin i mawh thei nawn kei ding a, Jesu tawh kibangin mihing taktak i hi ding hi. Jesu mihing taktak ahih manin eite thanemnate hong theihpihin hong thuakpih thei hi. Mihing hi ngei kei leh hong theihpih hangin hong thuakpih thei ngei lo ding a, eite adingin siampi taktak hi thei ngei lo ding hi. Tua banah Jesu in eite mah bangin ze-etna namkim thuak a, ahi hangin amah a mawh kei hi. Tua ahih manin i kisap hunin a hong huh ding hehpihna thupha mu-in hehpihna i ngah theih nadingin hehpihna tokhom hangtakin zuan ni.